Read imperative. Kainan. Past, kimainan. Present, kinakainan. Future, kakainan. Kainan mo ang gulay. Eat the vegetables. Read imperative. Basahan. Past, binasahan. Present, binabasa. Future, basahan. Basahan mo ako ng kwento. Read me a story. Drink imperative. Inuman. Past, inuman. Present, inaanuman. Future, inuman. Inuman natin ang baso. Let's drink from the glass. Get/take imperative. Kuhanan. Past, kinuhanan. Present, kinukuhanan. Future, kukuhanan. Kuhanan mo ako ng tubig. Get me some water. Cook imperative. Lutuan. Past, nilutuan. Present, nilulutuan. Future, lulutuan. Lutuan mo kami ng adobo. Cook us some adobo. Give imperative. Bigyan. Past, binigyan. Present, binibigyan. Future, bibigyan. Bigyan mo ako ng pagkain. Give me some food. Buy imperative. Bilhan. Past, binilhan. Present, binibilhan. Future, bibilhan. Bilhan mo ako ng tinapay. Buy me some bread. Bring/carry. Imperative. Dalhan. Past, dinalhan. Present, dinadalhaan. Future, dadalhan. Dalhan mo ako ng pagkain. Bring me some food. Write imperative. Sulatan. Past, sinulatan. Present, sinusulatan. Future, susulatan. Sulatan mo si Maria ng liham. Write Maria a letter. Sell imperative. Bentahan. Past, binentahan. Present, binebentahan. Future, bibentahan. Bentahan mo kami ng gulay. Sell us some vegetables. Call imperative. Tawagan. Past, tinawagan. Present, tinatawagan. Future, tatawagan. Tawagan mo si nanay. Call mom. Pay imperative. Bayaran. Past, binayaran. Present, binabayaran. Future, babayaran. Bayaran mo ang utang mo. Pay your debt. Visit imperative. Bisitahin. Past, binisita. Present, binibisita. Future, bibisita. Bisitahin mo si lolo. Visit grandpa. Go imperative. Puntahan. Past, pinuntahan. Present, pinupuntahan. Future, pupuntahan. Puntahan mo ang palengke. Go to the market. Say/tell. Imperative. Sabihan. Past, sinabihan. Present, sinasabihan. Future, sasabihan. Sabihan mo siya ng totoo. Tell him the truth. Life/stay imperative. Tirhan. Past, timirhan. Present, tinitirhan. Future, titirhan. Tirhan mo ang bahay na yon. Live in that house. Answer, imperative. Sagutin. Past, sinagot.
Present, sinasagot. Future, sasagutin. Sagutin mo ang tanong. Answer the question. Work, imperative. Trabahuhan. Past, tinrabahuhan. Present, tinatrabahuhan. Future, tatrabahuhan. Trabahuhan mo ang proyekto. Work on the project. Open, imperative. Buksan. Past, binuksan. Present, binubuksan. Future, bubuksan. Buksan mo ang pinto. Open the door. Play, imperative. Laruan. Past, nilahuan. Present, nilalaro. Future, lalaro. Laruan mo ang bata. Play with the child. Close, imperative. Sarahan. Past, sinarahan. Present, sinasarahan. Future, sasarahan. Sarahan mo ang pintuan. Close the door. Start, imperative. Simulan. Past, simimulan. Present, sinisimulan. Future, sisimulan. Simulan mo na ang klase. Start the class now. Clean, imperative. Linisin. Past, nilinis. Present, nililinis. Future, lililinisin. Linisin mo ang kwarto mo. Clean your room. Bathe, imperative. Paliguan. Past, pinaliguan. Present, pinapaliguan. Future, paliliguan. Paliguan mo ang bata. Bathe the child. Fix/arrange. Imperative. Ayusin. Past, inayos. Present, inaayos. Future, aayusin. Ayusin mo ang kwarto mo. Fix your room. Wear, imperative. Isuot. Past, isinuot. Present, isinusuot. Future, isusuot. Isuot mo ang damit mo. Put on your clothes. Take care of. Imperative. Alagaan. Past, inalagaan. Present, inaalagaan. Future, aalagaan. Alagaan mo ang iyong kalusugan. Take care of your health. Hook, imperative. Yakapin, past. Niyakap, present. Miyayakap, future. Yakapin. Yakapin mo ang iyong nanay. Hug your mother. Wait, imperative. Hintayin, past. Hinintay. Present, hinihintay. Future, hihintayin. Hintayin mo siya sa labas. Wait for him outside. Try something. Imperative. Subukan. Past, sinubukan. Present, sinusubukan. Future, susubukan. Subukan mo ang bagong damit. Try on the new clothes. Look, imperative. Tingnan. Past, timingnan. Present, timipingnan. Future, titingnan. Tingnan mo ang ilaw. Look at the light. Hear/listen. Imperative. Dinggin. Past, nadinig. Present, naririnig.
Future, maririnig. Dinggin mo ang aking sinasabi. Listen to what I am saying. Help, imperative. Tulungan. Past, tinulungan. Present, tinutulungan. Future, tutulungan. Tulungan mo ang iyong kaklase. Help your classmate. Sit, imperative. Upuan. Past, inupuan. Present, inuupuan. Future, uupuan. Upuan mo ang upuan na yon. Sit in that chair. Lie down, imperative. Higaan. Past, hinigaan. Present, hinihigaan. Future, hihigaan. Higaan mo ang iyong kama. Lie down on your bed. Be beside, imperative. Tabihan. Past, tinabian. Present, tinatabi. Future, tatabi. Tabihan mo si Lola. Sit beside Grandma. Put/place, imperative. Lagyan. Past, nilagyan. Present, ninilagyan. Future, nilagyan. Lagyan mo ang mesa ng tasa. Put the cup on the table. Remove, imperative. Tanggalin past. Tinanggal. Present, tinatanggal. Future, tatanggalin. Tanggalin mo ang iyong sapatos. Remove your shoes. Throw/sprinkle. Imperative. Sabuyan past. Sinabuyan. Present, sinasabuyan. Future, sasabuyan. Sabuyan mo ng asin ang pagkain. Sprinkle salt on the food. Splash/spray. Imperative. Wisikan past. Binisikan. Present, binibisikan. Future, wiwisikan. Wisikan mo ng tubig ang halaman. Spray water on the plants. Cover. Imperative. Takpan. Past, tinakpan. Present, tinatakpan. Future, tatakpan. Takpan mo ang pagkain. Cover the food. Reduce, imperative. Bawasan. Past, binawasan. Present, binabawasan. Future, babawasan. Bawasan mo ang dami ng asin. Reduce the amount of salt. Add, imperative. Dagdagan. Past, dinagdagan. Present, dinadagdagan. Future, dadagdagan. Dagdagan mo ng asukal ang kape. Add sugar to the coffee. Replace/exchange. Imperative. Palitan. Past, pinalitan. Present, pinapalitan. Future, palilitan. Palitan mo ang bulb ng ilaw. Replace the light bulb. Cut. Imperative. Gupitan. Past, ginupitan. Present, ginugupitan. Future, gugupitan. Gupitan mo ang iyong buhok. Cut your hair. Color/paint. Imperative. Kulayan. Past, kinulayan. Present, kinukulayan. Future, kukulayan. Kulayan mo ang guhit. Color the drawing.